tipemphere tikamika ino kumwamba kuti kutsoni moyo tsiku la lero kotero mukapanganso kuti tikakumane pamalo ano kotero tikatikatsikuleni makolo athu auzimu kuti tikamve chimene atikozera aphunzitsi athu kotero tikachigwiritse ntchito kumene tipita pamakuka mwathu mdzina la Yesu Khristu tapemphera. Namba la nyimbo 59. Wena alikunda ife weziratu heyo alifuna ife ndenhawi zose chekondano chachikulu
Moni mpigose wayamba atamige Yehova maka chiboni chifai chiboni zimene wanodetsera mtsikula lero maka ko litsusendi moyo tikudziwa kuti ena atsikira kulichete komabe zangu renga chisomo maka ifepo khala nalo danga limene ife taliona tikudziwa kuti kukhala mu dziko lovuta kwambiri limene lilofunda ndi lolakwika kwambiri komabe Yehova akupitirizabe kulisamalira. Pa dziko lapansi lino timaona kuti pali zinthu zina zimene ungoziona yabe zimatha kutifotokozera china chake. Umatha kudziwa munthu kuti mmene chikuonekera chinthu chimwe chikufotokoza izizi, mmene zikuonekera zinthu izizi zikufotokoza izizi. Izinso ndi zinthu zina zimene ifeyo zimatha kutilunjikitsa pa chimene ifeyo tidakalephera kuchidziwa. Mwachitsanzo, tikamona munthu oti otenga bukombe kapena mbedza timatha kudziwa kuti munthu uyu ndi msodzi ndipo ntchito imene akagwira ndi yakasoma. Tikuonanso munthu oti anyamula mabuku mu njira timatha kudziwa kuti uyu ndi mwana wa sukulu ndipo kumene apitako ndikuti ndi kusukulu akaphunzira kumeneko. Izi ndi zinthu zinanso zimene ifeyo zimatifotokozera kuti ife tidziwe makamaka mmene munthu alili, zintchito zimene munthu akuchita, zintchito zimene munthu akagwira. Chimodzimodzinso pa chikhristu palinso zinthu zinanso zimene ifeyo zimatha kutifotokozera, zimene zimatha kutisonyeza kuti uyu ndi mkhristu kapena uyu si mkhristu. Pali zinthu zina zimene ifeyo akhristu timatha kumachita koma osamadziwa kuti kodi zizi zikutipangitsa kuti ife ndife akhristu kapena sindife akhristu. N'chifukwa chake mu tsiku la lero linaona kuti ndi mphatso yabwino kwambiri maka kuti tiphunzitsane pa mutu umenewu wa zinthu zimene ife zimatifotokozera kuti ndife akhristu kapena sindife akhristu. Zinthu zimene ife zimatifotokozera kuti ife ndife akhristu kapena sindife akhristu. Monga tikudziwa kuti mu dziko muno muli zinthu zambiri zedi, komanso tikamawerenga Baibulo timaona kuti limatha kutifotokozera zinthu zambiri zedi. Tikamawerenga buku la Yohane 13 verse yake ya 34 timamva pamenepo Yesu Khristu akulankhula kuti lamulo loposa ndiye chikondi, tiyenera kukondana wina ndi mnzake. Ili ndi lamulo limene inu ndine tiyenera kuti kulitsatira. Koma chidakhala lamulo limene timayenera kuti ife tilitsatire, palinso zinthu zina zimene ifeyo timayenera kuti tizilingalire makamaka pa chikhristu yathu. Kuti maka zinthu zimene zikati kutithandiziranso kuti anthu ena akamationa azitha kufotokoza, azitha kudziwa kuti awa ndi akhristu kapena si akhristu. Kodi ndi zinthu zilinso zimene ifeyo makamaka zimene ifeyo timayenera kuti tizilingalire kapena kuti tizionetsetse kuti ifeyo tikhale akhristu kapena sindife akhristu. Chinthu choyamba chimene ifeyo timayenera kuti tichione ndi azathu ocheza nawo. Azathu ocheza nawo akuzopangitsa kuti iwo anthu akamationa ifeyo atifotokozere kuti ifeyo ndife akhristu kapena sindife akhristu. Ndizoona ali kuti munthu umayenera kuti ukhale nazi zako. Munthu sakhala pa yekha. Munthu amayenera kukhala ndi nazi zako. Koma uyenera kudzipatsa funso kuti kodi azanga amene newo ndimakhala nawo, amene ndimacheza nawo, amakonda zinthu za dziko lapansi? Amathamanga ndi dziko lapansi kapena amachita zinthu zolungama? Awa ndi mafunso amene iweyo uyenera kudzipatsa mafunso ngati mkhristu makamaka kufuna kusamalira chikhristu yako. Ndi chifukwa chakenso timaona mu buku la 1 Korinto 15 verse yake ya 15 verse yake ya 33. 1 Korinto 15 verse yake ya 33. Pamene timaonanso pamene Paulo amalemba kalata kulembera akhristu a Korinto, makamaka akhristu amene anali kuti angobatizika kumene, amalembera kuti chani? Podziwa kuti amadziwa kuti anthu awa anali mu chilamulo cha Mose. Chimene amadziwa iwowa ndi kutsatira chilamulo cha Mose. Ndipo kukhala kuti angolembenuka amene kukhala akhristu. Nze chidziwikire ndi azawo amene amakhala nawo ndi osamala chiphunzitso cha Mose.
ndiyo anthu amenewa kudzakazike mu mpingo wake wa Yesu Khristu lidali chifukwa chake amalembera akhristu ako a Korinto kuti musanyengedwe ndi mayanjano awoyipa ayipsa mtima wanu ayipsa makhalidwe okoma. Musanyengedwe ndi mayanjano awoyipa chifukwa chake amadziwa ndithu kuti pamene iwo wakhala pakati pa anthu akakhala ndithu ndi gulu lina limene likakhala likuchita zinthu zolakwika, koma chitakhala akakhala pamenepo asakanyengedwe ndi makhalidwe olakwikawo, asakanyengedwe ndi zimenezozo. Izinso ndi zinthu zinaso zimene ife ngati Akhristu timene kuti tisamalire tizilingalire kuti kodi ifeyo asathu amene ati timacheza nawo ati makhalidwe awo ndi orani, kodi makhalidwe awo si oyipa, kodi sangaononge makhalidwe athu okoma. Ngati Mkhristu pafunika iweyo pawekha uzidziwa mmene iweyo ulipo, uziona kuti kodi ineyo zimene ndimachitazi asanga amene ndimakhala nawo anthu akamandiona amandifotokozera kuti ine ndine Mkhristu kapena sindine Mkhristu. N'chifukwa chake ndene kuti ife tilingalire kuona asathu ocheza nawo, kuona anthu okhala nawo. N'chifukwa chake tikawerenga buku la Masalimo 1 vesi yake ndi awati olemba adalembanso pamenepo kuti ndiwodala munthuyo amene sayenda mu uphungu wa oyipa. Tatene tiwerengeni vesi imeneyi Masalimo 1 vesi yake ndiyo yawati. Wodala munthuyo wosayenda mu uphungu wa oyipa kapena wosayimirira njira ya ochimwa kapena wosakhala pasi pa bwalo la onyoza. Akuti ifeyo amene tili Akhristu makamaka tikakhala nawo mtima olingalira za azathu ocheza nawo, tiona kuti awawa ndi amene akuzilipindulitsa mu moyo wa uzimu, ali pakuchita chonchi ifeyo tikakhala odala. Timafa pa dziko lapansi amanena kuti ikaona nsomba imodzi zaula zonse. Nzachidzikireni ngati ife timakhala ndi munthu wakuba anthu potiona azitiganizanso kuti ife timaba. Ngati ife timakhala ndi anthu ena oti amachita zinthu zosokonekera kaya zolodzera, nzachidzikeninso anthu potiona azitifenso timaledzera. Ndi ngati ife tikakhala ndi mtima opewa zinthu ngati zimene zonse akuti ndife odala. Ndife odala chifukwa chiyani? Chifukwa yoti tikuyenda mu uphungu umene Mulungu amautani kuti amaufuna. Tangu lingalirani nuwo tili naye m'bale amene mwina ali nazo ndalama zake, ali naye katundu wochuluka, ndi ali naye mnzake amene ndiponda nane mpondepo, koma munthuyo kukhala oti amaba koma amagwirizana zedi. Ndi munthuyo wapita wakaba katundu wake kuja kenakano wabwirira kenakano ndipite kwa ndani kuti kwanzanga nkachezi nkubwera ku nyumba kwanu kuti umachezi. Kenakano anthu aja amene katundu aja kumakhala ora akuyang'anani ati zone amene otilengeka katunduyo ndi wakuti nkudzafika mudzi muja timafuna nawo kuti wakuti nkukanena kuti amene iru koma ali kuti ali wakuti munthu amene anenayo ndi ndani kuti ndi m'bale. Anthu aja kufika ku nyumba kuja ukokupezani ndikukufunsani timafuna wakuti inu kumafotokoza kuti munthu amene mune naye analipo mpano koma wachoka posachedwa. Kodi anthu amene akupatsani mafunso poona katundu amene inu muli naye ndi munthu amene inu mumagwirizana naye, chimene chikhoza kubwera m'maganizo wanu ndicho chani? Akhoza maganiza kuti inuwo ndi amene mmaluma munthuyo kuti akaphe, kapena kuti katundu amene inu muli naye mmagula kwa munthu wakubala. Chifukwa chiyani? Chifukwa yone kuti inu mmanjana ndi munthu watani wamakhalidwe oyipa. Chifukwa kuti munthu amene mmakhala naye amene mmagwirizana naye ndi munthu amene amaba. Ndi chifukwa chake apa mlembi amayamikira kuti ndi wodala munthu amene ayenda mu uphungu oyenera, ndi wodala munthu ameneyo. Ndikamenenganso buku lomwe la Masalimo 26 vesi yake ndiyo ya 5. Masalimo 26 vesi yake ndiyo ya 5 ikufotokoza kuti ndidana nawo msonkhano wa ochimwa ndipo
sindidzakhala nawo basi ochita zoyipa. Mlembiso apa kutifotokozeraso kutsimikizira ndithu makamaka za mmene ifeyo tingakhalire kuti ngati ifeyo tikhala ndi anthu ochita zolakwika. Baibulo likufotokoza kuti Mulungu amadana nazo zimene zonse. Kodi ifeyo zimene timachita azathu amene timakhala nawo anthu akationa amatifotokozera kuti ife ndife Akhristu kapena ayi? Azathu amene timacheza nawo atipangitsanso kuti ifeyo atifotokozere zimene ifeyo timachita, atifotokozere kuti ifeyo ndife olephera pa Chikhristu kapena ndife osalephera. Tatiyeni tione azathu ocheza nawo. Chinthu chinanso chimene ifeyo tingachione makamaka pamene ifeyo tikufuna zone kuti anthu azifotokoza za moyo wathu kuti ndife Akhristu kapena sindife Akhristu, ndiyo malo amene timapita tsiku loyamba la Sabata. Malo amene timapita tsiku loyamba la Sabata. Ndife Akhristu ndithu, koma ndife kulera. Timadziwa kuti mibiri ambiri imachitika nthawi ya tsiku la Sabata, tsiku loyamba la Sabata. Iweyo ndiwe kulera, timuyo imakudalira ze. Tsiku lakwana kufuna mukamenye mpira kukasungu. Kuti munthu upite kukasungu, sunganyamuke wanikoloko kulole mpira uyembekeze kuyamba half 2. Nzosatheka. Nzachitsikire uyene kuti unyamuke mmawa. Uyambe mpiraso sapita ku church. Alimpira chifukwa cha mpira. Paliso wene une kuti ali pachito. Amayamba kugwira ntchito yako kuyamba Mande mpaka na Lowelo. Sunday amapita kokapemphera. Momwe apita kokapemphera amalephera. Amalipanga tsiku ili kupita kukhala tsiku loti akaone azibale awo. Kodi akapita kokaona azibale awo apita kuchali chawo sapitaso ani. Maulendo amene ifeyo timapanga tsiku loyamba la Sabata. Kodi maulendo amene wawo amalipangitsa kuti tichite chifuniro chake cha Mulungu kapena amalilepheretsa kuti tichite chifuniro chake? Pali maulendo ena amene amalilepheretsa kuchita chifuniro chake cha Mulungu. Koma tikati tione mu buku la Aheberi 10 verse yake ya 25 imatiuza kuti tisaleke kusonkhana pamodzi monga Israeli. Kodi uyo akusonkhana nawo? Sakusonkhana nawo. Maulendonso amatha kutifotokozera mmene ifeyo tili kuti ifeyo kuti ndife Akhristu kapena sindife Akhristu. Tatiyeni pamene ifeyo tili Akhristu tipangeni maulendo amene aloyenera. Munthu sungapange ulendo wake opita kutali udzazoti tsiku ndi tsiku loyamba la Sabata. Kapena mwina ngati udzazone kuti kumalo umene upitako uliso mpingo wa Khristu ukhoza upanga ulendo wake. Koma ngati udzazone kulibe ndi bwino kuti iweyo upembedze kaye. Ukatopa pembedza kenakano upange ulendo wako. Mpira usalilekanitse chikondi chathu cha pa ife ndi pa Mulungu. Maulendo asalilepheretse ifeyo kuti tichite chifuniro chathu cha Mulungu kuti tikaona azizake. Timaona kukhulupirira koyamba m'buku la Machitidwe 2 verse yake ya 42. Pamene Petro adalalikira uthenga wabwino tsiku la Pentekoste, anthu amene adakhulupirira ndi kulapa ndi kubatizidwa kuyenjezereka ku mpingo wake akuti adali chikhalire muchiyanjano kunyema mkati. Kodi ngati munthu alephera kupita kuchalichi tsiku loyamba la Sabata ali muchiyanjano? Sali muchiyanjano. Akulephera kukhala muchiyanjano chifukwa cha maulendo ake. Tatiyeni ifeyo maulendo athu akhale maulendo oti azitifotokozera mmene ifeyo tili. Kuti kodi maulendo athuwa atifotokozeradi kuti ife ndife Akhristu kapena sindife Akhristu? Anthu akamationa azitinadi kuti ife timapemphera muchoona kapena ayi? Maulendo sakhoza kuti tipangitsa kuti ifeyo tikhale olephera pamaso pa Mulungu. Chinanso chimene chingathe kutifotokozeranso kuti ife ndife Akhristu kapena sindife Akhristu ndiyo ntchito imene ifeyo timagwira. Ndizoona ali Baibulo limanena kuti munthu ayenera kugwira ntchito. Wosagwira ntchito asadye, monga buku la 2 Tesalonika 3 verse yake 10 imanenera. Kusonyeza kuti ndithu munthu akuyenera kuti agwire ntchito. Koma kodi funso limene uyenera kudzipatsa, kodi ndi ntchito yanji imene iweyo umagwira? Ndi ntchito yanji imene iweyo umagwira? Tatiyeni tiwerenge Masalimo 104 verse yake ndi
23. Masalimo 104 verse yake ndiyo ya 23. Masalimo 104 verse yake ya 23 kunena pamenepo munthu atulukira ku ntchito yake nagwira kufikira madzulo. Apa Baibulo likutitsimikizira kuti ndi munthu akuyenera kuti agwire ntchito ndi manja ake. Monga verse ikunenera kuti pamenepo munthu atulukira ku ntchito kwake nagwira kufikira usiku. Kuvomerezadi kuti munthu ayenera kuti agwire ntchito ndi manja ake. Koma ndikakoti ndi ntchito yanji imene ifeyo timagwira. Pali ntchito zina zimene zimatipangitsa kuti ifeyo tilekane ndi Mulungu. Mwachitsanzo munthu weniweni Mkhristu koma umagwira ntchito ku kampani yopangamo. Kodi anthu akuona aziti chani? Chimene chingabwere m'maganizo kwa anthu aziti chani? Uyamba mwamowa. Chifukwa cha ntchito imeneyo marani umagwira. Chifukwa cha mala ameneyo umakapezeka kokagwira ntchito ako. Chifukwa chakenso tikamawerenga m'buku la Aroma 14 verse yake ndiyo ya 20 ikufotokoza kuti usapasule ntchito ya Mulungu chifukwa cha chakudya. Usapasule ntchito ya Mulungu chifukwa cha chakudya. Date tiwerengeni verse imene. Aroma 14 verse yake ya 20. Verse 20. Usapasule ntchito ya Mulungu chifukwa cha chakudya. Zinthu zonse zili zoyenera koma kuli koyipa kwa munthu amene akudya ndi kukhumudwa. Pali ntchito zina zimene ifeyo timatha kumagwira ndithu kuti tipeze ndalama. Timadziwa kuti munthu akamagwira ntchito cholinga chake kuti tipeze ndalama uzithandizika pa khomo pako. Koma pali ntchito zina zimene zimapeputsa ntchito ya Mulungu. Mwachitsanzo munthu amagwira ntchito ku kampani yopanga chibuku. Kodi Mulungu apalemerera? Salemereranso ayi. Malamulo a Mulungu apepo. Nditani tioneni ntchito zimene ifeyo tikhoza kumagwira. Tione kuti kodi ine imene ndilili ntchito imene ndikugwirani anthu akamandiona izifotokozera kuti ine ndine Mkhristu kapena sindine Mkhristu. Zilipo ntchito zina zimene zili zotipangitsa kuti ife Mulungu azitiyamikira. Ntchito zina zilipo zimene zili zachoonadi zimene ife tikatitambira tiona ndithu kuti ntchito iyi koma ndiyoyeneradi. Mwachitsanzo naleni ndiwerengeni buku la Masalimo 111 verse yake ya 17. Masalimo 111 verse yake ndiyo ya 7. Masalimo verse yake ya 7. Ntchito za manja ake ndizo choonadi ndi chiweruzo. Malangizo ake onse ndi okhulupirika. Nthawi zina ntchito zimene ife tikugwira zimene zimatipangitsanso kuti ifeyo maka tikhale olephera. Ndi chifukwa chakenso apa mlembi wolemba buku ili amafotokoza kuti ntchito za manja athu ndi choonadi. Nthawi zina ntchito zimene ife timagwira zimene zimatipangitsa kuti ifeyo tikhale Akhristu. Zimene zimatipangitsa kuti ifeyo tikhale wachoonadi. Munthu ngati amagwira ntchito malo olakwika nzachidziwikireni yenu anthu omuona olatakha kuti amachita zinthu zabwino koma mumtima mwawo sakaganiziso zoti amachita zinthu zabwino ayi. Choonadi chikhala kuti pamenepo nchorayika. Chifukwa chani? Chifukwa cha malo amene umagwira ntchito. Ndi ife tikuyenera kuti ntchito za manja athu zikhale zachoonadi. Chifukwa chani? Chifukwa choti kuli chiweruzo. Pamapeto pa zonse pali chiweruzo. N'chifukwa chakenso mlembi wolemba buku la Chivumbulutso 14 verse yake 13 ananena kumeneko kuti ndaona lemba kuli bwino munthu amene akufa mu uzimu ndi odala munthu amene akufa mu uzimu chifukwa choti ntchito za manja ake zidzamutsata.
chifukwa chiyani ali ndi ntchito zachoonadi. Ntchito zimene amagwira iyeyo ndi zachoonadi. Kodi inu ndine pamene timagwira ntchito zathu ndizo zachoonadi, zili zokhulupirika pamaso pa Mulungu kapena ayi? Taneni pamene ife tikugwira ntchito tioneni ntchito zimene ife tikugwira, kuti ntchito imene tikugwirayi anthu akamayiona izi ndifotokozere ineyo kuti ndine Khristu kapena ayi? Izinso ndi zimene ife tiyenera kuzilingalira. Chinthu chinanso chimene ife tiyenera kuchilingalira pamene ife tili a Khristu, zinthu zomwe ife timalingalira tikakhala ndife a Khristu ndithu. Koma kodi ndi chani chimene ife timalingalira? Zimene timalingalira zimenenso zikuzitipangitsa kuti ifeyo tikhala a Khristu, zimene zikuzitifotokozeranso kuti ifeyo tikhale a Khristu kapena kuti sindife a Khristu. Mwachitsanzo iwe ndiwe Khristu, ndiwe Bwana, ndiwe Khristu ndithu, koma ndiwe Bwana. Walemba munthu ntchito kuti ineyo ndikupita ku chalichi lero lino, ndiye inu mundidikire pa nyumba pakapa, ndikabwera ndimene ndumudzalani mudzachokepo 7 koloko ino ndinyamuka, koma ndiyembekezera kubwera kuchani, ndiyembekezera kubwera 12 koloko ino, ndiye nthawi imeneyi mukhale mundilondera ku nyumba kwangako. Munthu uyu akulingalira ndithu zabwino ndithu zosamalira chuma chake, koma kodi ndi malingaliro amene Mulungu amafuna? Inde uli naye kalungu, uli nazo ziweto, ulemba ntchito anthu kuti azikudyetsera lakwana tsiku la Sande, munthu odyetsa chonora Bwana lero ndi Sande mafuna karani kodi nkapempheni, ndiye mankho amene amankha Bwana mafuna kupempheni kodi tsonanga kodi ziwerozi zikhala ndi njala zimene zizi tikakupemphererani amapemphererana kodi? Awa ndi malingaliro enaso amene mabwana amakhala nawo, koma Baibulo limati chani? Awa kulingalira zinthu zimene zili kuti ndi za dziko lapansi, akulangalira zinthu za chuma, akudzunjikira chuma chawo. Baibulo limanena kunena kuti tisadzunjikire chuma chathu pa dziko lino lapansi. Chifukwa chiyani? Chifukwa kuti njenjeri ndi dzimbiri ziononga, komanso akubarani kuti afikira pomwepo chuma cha dziko lapansi. Koma tikadzunjikira chuma chathu chakumwamba, kumene njenjeri kapena kuti dzimbiri silifikako kapena ukuba safikako, ndikuti pamenepo takhoza. Koma ife zimene achita munthu adzunjikira chuma chake chakumwamba, sadzunjikira chuma chake chakumwamba. Tikuyenera kuti ife tilingalire zakumwamba, monga limanenera buku la Akolose 2 verse 3, Akolose 3 verse 2. Lingalirani zakumwamba osati za dziko lapansi. Kodi inuwo zimene mmalingalira ndi zakumwamba kapena za dziko lino lapansi? Dziwaninso kuti zimene ife timalingalira ndi zimenenso zikuzitifotokozera kuti ifeyo ndife a Khristu kapena sindife a Khristu. Kodi ife zimene timalingalira ndi zorani? Ndi chifukwa chakenso tikamalenga buku la chivumbulutso tikamalenga buku la Aheberi 2 verse 3, imatifotokozera bwino. Imafotokoza kuti yani? Imafotokoza kuti tidzapulumuka bwanji ife kapanda kusamala chipulumutso chorere. Kutanthauza kuti ife pamene tili a Khristu tiyenera kuti tisamalire yani? Tisamalire za zathu amene ifeyo timacheza nawo. Kodi tikakhala nawo anthu akationa zimatifotokozera kuti ndife a Khristu kapena sindife a Khristu. Tisamalire za mayendedwe athu a tsiku loyamba la Sabata. Kodi ife tikamapanga maulendo athu amatifotokozera kuti ndife a Khristu kapena sindife a Khristu. Tisamalirenso za ntchito zathu, kuti ntchito zimene ife timagwira anthu akamationa zimatitsimikiziradi kuti ife ndife a Khristu kapena sindife a Khristu. Kodi nanga zimene ife timalingalira za dziko lapansi kapena zakumwamba? Ife pokhala Khristu tikuyenera kuti zimene zizi tisanthule. Tikazisanthula zimene zizi ndikuona kuti kodi ifeyo tikuyenera kukhala mbali. Tikatero ndi kuti ifeyo tidzipangira tokha kukhala a Khristu oyenera. Kodi ifeyo asathu amene timakhala nawo amatifotokozera zimenezi? Zimene ife timalingalira zimakhala zakumwamba? Tacheni pamene tafa isisi tiyambe kuchita zimene zizi.
Ambuye kudalitsa adalitse chifukwa chakumvetsera kwathu ziko. Tithokoze m'bale wathu makamaka pamene taliyamba tsiku kuti ndi chinthu chosangalatsa, chinthu chabwino kuti tiziliyamba tsiku ndi kumva mawu a Mulungu. Timuyamikire chifukwa cha kumene anakonza tsiku la lero kuti tikukumbutsana komanso tikuphunzitsana mawu a Mulungu. Tikalere tafika pamapeto pa chapter yathu ya tsiku la lero. Monga mwa nthawi zonse ndi kuti tipemphaso wina atiimbitsa nyimbo vesi 1. Kenako upemphera tiwe next upemphera tikamaliza nyimbo vesi 1. Moniso mpengo osambwe tikatsikule nyimbo 42. Haleluya, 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 kondo ya tadi, kondo ya ifa ya gonja, ifa ya gonja, ana imbusa, ana sembe oiva, sembe oiva, osena oja, osena oja, haleluya, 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 oh haleluya, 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 haleluya. Titseke maso sikoma Atate lemekeziwe kwa mwama pakuti tikuthokozani pamene munapa nafe pamene tikatseka mapemphero athu ndipo kuontsere na Mbuye mwatikonda mwatichitira chisomo ndipo pa chimenechi tikuyamika chifukwa cha mphamvu zanu ndi chisomo mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen.